Hai bayap song ang norong no tabu kaisa mane dukhuni bepani tu kaisa kok sana musung ubo hungkai ani mama ni nok ani mani bufayung ni nok ang no bo norok joto no phunungnai yang digibo ani abo kani nana tongmani yang nana tongmana kya nana tu thuikya ke ani mama jibon songyang tongmani borok thangpai beka tabu shanti bazar digibo jagarok pai borok khai jotiya sar khayo ke yang kani mama tongo mami songkuri ke borokni mane nukhung mane walai sulai ngo disi tisi nglayo mane kaglai thanglai ka borok mono thangpai ka mami hingkai noku rok sarkar mamani osujora tangka rok mane busa buti tu khushi ke tongnani hini tong ngo mama tangmani arbo tongmale bo buka bai thangka nukhung sikuri ka kep sikuri busa buti kuri ka kai bo hai ko bone ko jogoi tongja khatabu kam khaina muchung bo khaina muchung jaliya bo ate hain to kha hingkai mami bo phaiga hingkai belai sanai tese nukhung no tese kam kuno ka tisa kai buini te buma bufa nukhung to sara jibon to mangla ngo bu phayo bahana ju amhai rok bai te nung sara jibon thamangla borok bai ble bung busu tong manai ba nijini busai besi sara jibon thangnai amuji ko khai mami ni bo buma guri kha bufa guri kha mama ni bo buma guri kha anna na bo guri kha dadu dadu to agin chimi tija hingkai nai tungdi ang borong ni nok rok phungnai bong ni nok ra ekdom siring siring tong ha rok borok guri ni ba bukha mane khamsai phayo mane ani ati hing to ta bai chong nai din ro ang no phungnai norok nugui no mangkhana boro age mami song maimi rok song chalai jo maisingni jora rogo hungkai tabo hungkai siring siring sing tongkhana thapa mai song jago oro khai mami songni pun rok toni jago yang borok suti norok snamnai mane kurikha siring siring heng tongbai kha tabo khai yang rong bong norok nai di bosuk siring siring age borok tong puro pal pal tong puro busuk si naithok tong bongni pharuk rok takono masor mangni tongko pharuk kito bong nok bising rok bang hap no gano nok rok agi puru busuk sungrok tong sungro agi short film rok khai thang ko bang borok rok nok rok ne naithok tong mani akon buri kuri hingke ne ko kai na mane naithok ya hingui thango abon bagai nai ni ana nai song busate song ta borok ni boy rok tong 9-10 poriman rok no no gano makna bayap song busuk siring siring tongkha nok rok na kuno sajo jago agi ro tv rok onek kisu naithok o kai tonglai mane hasi khuji ga muni lai risi tisi abo belai no jaya tesa mane kaham kai tongkhai belai no jakhamo abo bongni store room ta boro store room sram jamman ko thani bisinga yang ro kak thamai ka nok ro jai je bul kuri kya kheto rok khai ka taklai mama sajon customer so khai tin kani kheto bo sajon no khai ka bote phano abo kono phano bini lab kuri kheto khai botam nei mai rioi mang abo bori jakta engke mai rohana nangbai ke joto abo khai sini mama gi tongnang mani tiasar khaine yang khai nana ni nok nana to thui jaka nana ti pura onek nakap kha ya khai taw kon tong hamung tam oi bothi ka saimalia nana ro tongo chungba haji khuchi kai biri rok nongoi tongkhang kai nasing go sungmuni lai nana ba cheklak lai tonglai mani ha o nana tongman nok binong no bo busuk se hamjang mani bona kaisa nok tangri bune yang khai mami song agi tonglai pro pa ikom mama kajak purwo ngo mama tiasar kajak puta ngo supa mama tabong nok lu nai bayap song nai tungdi nari aro siring siring to ka uri rok se ha bugdi tun besu ha to tong ne ko pala ri sing thaje joto yakar kalam thamika naikul nai gurikha ni jin mane ajai mani jaga rok no mai ke yakar kalam tekum jaga rok se thango mane dalan pakar rok tango teksa nai thok tong thok jaga se thangpai be hungka oro tangkhang kai debo para rok nai takom dalan pakar ba kon ba oro rok mama ge akhiklayo aro sauta kucha rok ta kurikha bo sing sing oro rok khiklayo aro kusiwa kono oro ro tuku mani borong ni kol rok nai di bosu muito rok manota borok siring siring mam kotoni nok ta bo khai ko nok huro ana kurikha ekdom siring siring bo saijung no tong horobo obono sawo jotono no bayap song je kajak nai katal rok no ang sara musung norok bo tawala laiti je mamani abo bai no khushi ke tongdi nung next week tesa no ko khana thangka angkai amo tesa haina hai problem mui thango je mamani abo bai no kam kai tongdi buring tu chalang tu ati siko ke risi tu lai wala lai no ko bai thango tabong no siring siring
buri kuri hingga bo nog ro musangya busu si tong thog yang to siring siring age ro busu si tong thog mani nana tongo mama song tongo korong nungi mama tia sar motor thampaiya onek tabo bihi busa jani alada thamkya ya bosini mama koto bobo bihi busa bai tau sinno bino ngui thama thanga kaglai recipe siduk tile hingga bayap song kosto monsto ko phana tongdi recipe siduk ta tuilai di je samung khlai rang puisa mamani apono chalai di kisa misa jog eklai phana chalai di salsa khaiman to khai kai success manlai no ang te tom samni muchu onai buka khamboro rogo chung srai phru rogo busu pa pa mana chung to beba joto tong ro kichini no ko ro ka gi chung mo nai kori to mane ro rogo nana so no ko mang phai ma tong phai jaw ro rogo no ko ro onai khamya tau ba hamya no hai phano kisa misa choli dropta bayap song sungo hawa sirapsani bawo si phayo tami bagale hincha ningda tam bagale wala nyan ba hai si ko kai hamja lai tongdi geda lai tongdi joto bai joto sung phai puru bo langta suno apsa kuli puru bo buino tukuri kha ba ma baba no tukuri apsa kuli yo sung thi puru bo buino jono tukuri ro nai apuru bo sung langta no thang sung kono phan malang ja suni jero hawa tongo je samung khlai mani kaham samung mukumu abrok sing si tong nai kono sana ko guru sini yang komol puro ko one jogya kori mangu one kisu problem rang pusen bagoy guru hingga ni dehar sehar ma phalo saja one jogya abrok no sab buji nai hinu baksa sao aburui sinda noti bebsa rogene ang koglai pan saimano haipana atuya jotono laipana mojbut dong jotono busabuti dong tetam khaina samung sikuri hinge kisa misa tini mang hangkai khanamu mai hangkai chanan kurin thangu ati heimi dong babso jotono ko palono washu kosto to thayuno Kaya struggle khai di struggle khai akle kono phano jibono success ungui maya hai si koke tawa lai di ta sulai lai di hamja lai tongdi geda lai tongdi joto kisa misa khai help khai lai khai pelai no sanai chugya rong no kisa misa chuba khai khai kebno keb ta sajalai di kujugo kanai rong no khai bono kari no rodi kaham kono ke tisari support khlai tisari hingsa ni da kri kai hamjang mon bising tikai tini ro ani mama song nukhung Baijak kebo kuri siring busabu kuri monai khorok tong bob kaja go thangka ayang digo lambuk digo naiti sirai sikon thano kaja ma thanga onek problem onek mane rang pusa onek kaham pun kai choli tong mansi rang pusa ro khawi pore onek khuji tong mansi tini asom sa mahai nukhang ka buka kham Ike mami bo pailia tambang ka sin borong ni hingai tamo saiman bayap song nosto khai kapu nosto khai pailia sino bino ngi thangata kokuru angte totom sasinai jotono hamjalai tonglai di gadalai tongdi jotono no rang puse tongkai kisa mija phana 10 taka 20 taka pan subari ni je suksak atu sikuri ro mongkai ang to mang hangkai kisa misa suwa jaw an thani bukuri ai po je masa kisa misa subai ruang san kai ga ang ria le tong kisa misa kuri bisingo hangkai amu roi maya ang bui an thani kuri phuru bui an thani san kai hangkai ani belai no mane ang nijino asukna joli ma phayo ang boromu singone mane kono dam kuri bui an thani 100 200 taka san kai hangkai ang roi maya hangkai ang nijino joli phayo ati haita help khaina musung phano khaisi maya hangkai phan kuri rang pusa kuru yapang karak kuru sung tau busu ko thangoi si yapang snam moinan hingka ba bailai no kothin ni bepa asuno ko bayap som kaham kurung tongdi wala sulai tangdi hamba jotono an channel no kisa ana hamjogi tong hangkai kisa subscribe khairi hamba asuno